Loh, baru datang lomba malah disambut dengan putusnya pesawat dan bapangan award. Untuk pesawat ini masuk di kategori layangan 3D ya kawan-kawan. Sayangnya pas diterbangin malah putus. Setelah melihat anginnya sangat sos, kami dan kawan-kawan sedikit ragu mau menerbangin layangan bapangan kita. Akan tetapi kita tetap yakin bahwasannya layangan kita bisa menang. Dan di sini aku dibuat kaget dengan adanya layangan viral yang ada di TikTok.